Sisig guys. Ayan. Long. Ang kabot. Lechon. Eh, lechon no. May lechon dito guys. Ano na lechon ato sa book? Taon kay gamiton. Kaon kay mapapagod. Sisig guys. Ayan. Long. Ang kabot. Lechon. Eh, lechon no. May lechon dito guys. Ano na lechon ato sa book? Taon kay gamiton. Kaon kay mapapagod.